çaremîn ya Dada Civakî ya Akademiya Mîzopotamya destpêkê deqayekê bêdeng li ser kiyanên şehîda bisekin. إن القضاء هو الركيزة الأساسية التي يقوم عليها استقرار المجتمعات، وهو الضمانة الحقيقية لصون الحريات وحماية الكرامة الإنسانية. فالقانون ليس مجرد نصوص جامدة، بل هو منظومة قيم ومبادئ تجسد المساواة بين المواطنين وتكفل لكل فرد حقه دون تمييز أو استثناء. إن احترام القانون هو احترام لحقوق الإنسان وضمان لاستقرار الدولة وتعزيز لثقة المواطنين بمؤسساتها. لقد تمت هذه الدورات التي اليوم نقوم بتخريجها وتكريم طلابها بإشراف مباشر من أكاديمية ميزوبوتاميا للعدالة الاجتماعية ومجلس العدالة لتزويد القضاة الجدد بالمعرفة الحقوقية والقانونية العميقة والمهارات العملية بما يؤهلهم لممارسة مهامهم بكفاءة عالية ويجعلهم قادرين على مواجهة التحديات المعاصرة في ميدان العدالة. Di dinyayê de ev şerê ku çêdibin kî fesl ê ku fesl dike ji nav hev derdixîne dîsa edalet e. Ji ber ku dest destpêka şerê ku Rojhilata Navîn bêtir a germ ku dest pê kiriye yanî merov bala xwe dê bêtir bêedaletbûn di vir de hatiye naskirin. Civak dûrî hev xistine hevdu qebûl nekirine. Em jî di wê baweriyê de ne, dema ku ev camîeyê me a edaletê wextê tê avekirin bi taybet û derbasî nava civakê dike, hêviyên me henin ku ew wê karibin ev tiştê ku di nava civakê civakê giştî de eger çi kurd in, çi ereb in, çi suryan in, xirîstiyan in, êzîdî ne evana wê wê wêna ji nav rakin, ji nav xwe wê rakin, wê karin bidin meşandin. Em bi hêvî ne ku ev tulabê me ku îro dixericin û ew kesê ku wê bibin qudat, wê bibin parêzer, muhama, em hêvî dikin ku ew jî vê xeta siya bigirin. Ji ber ku em nas dikin li hedaseta Rasmaliyê rêk wêna heye û civak jî rêk wêna heye. Yanî edalet û qanûn. Hûn ji me bêtir hûn ê vana ji hevdu derxînin. Em hêvî dikin ku hûn ê karib bibin fesl bikin di neqeba wek wê xetê bigirin xeta el edale û el qanûn di wê ortê dimeşên hûn ê karibin civakê ji merhelakê xerab întîqalî merhelakî baştir bikin. Ji xwe edalet rastî tiştekî xweş e, tiştekî baş e û esasê şoreşa me pêkanîna edaletê ye. Dijî neheqî, dijî zulmê şoreşa me rabû û xasî beşa edaletê wek ji karê îdara xweser giştî beşek pêkanîna edaletê ye, wek temînata edaletê ye. Bo viya me got edalet xweş e ama waqeek jî heye, zulm jî heye. Aqlê sultevî rasmalî zîhniyetê xerab digre. Bo va zîhniyeta ji ortê rabe tiştê lazim çi ye? Li hember viya tekoşîn were kirin. Tekoşîn jî li milî zîhnî de herî xurt ancak bi pêşxistina perwerde û seqafetê were kirin. Saziyê me perwerdê giştî di vir de rolek baş dicin. Akademiyê me, saziyê me perwerdê, cemea me niha gihîştî astê perwerdê bilind jî têne dîtin. Em gihîştine astekî û vê tekoşînê em e xurttir bikine. Wek beşa edaletê jî sêzdehemîn devra dirêj a edaletê tê dîtin. Di vir de hiqûq, edalet, pirsgirêkê civakê tên nîqaşkirin û wê çareserî wê çi be tevcîhatê wê derdikeve. Hesta bi vê wesîlê taybet hevalê me berê devre dîtin jî em dixwazin xîtabekê ji wan re bikin. Tevcîheke me hebû. Tevcîha me çi bû? Erê em perwerde dibînin. Li her derê hertim xebatê mê perwerdê divê pêş bikevin. Bo viya navendê mê perwerdê hene rola xwe dilîzin. Mamostê me hene, nîzamê me çêbûne, akademî me, medresê me çêbûne. Ama tenê di akademiya de, medrese de perwerde dîtin wê têre me neke. Perwerde divê daîmî be. Divê hertim hebe, divê civakê giştî re hebe. Bo viya perwerdê em dibînin me devrê xwe berê de jî gotû divê di hundir akademî de sinirdar nemîne. Çunku demê em derdikevin derva heyatek dimeşe heye, pirsgirêkê xwe hene, başî û xirabî bi hev re heye. Bo em başiyê pêş bixînin, seqafetê pêş bixînin divê va faaliyetê perwerdê dewam bikin. Bo viya pirsgirêkê me jî hene. Em demê diçin va faaliyeta em bi xurtayî dewam nakin. Va jî çi bi xwe re tîne tê, dêle ku aqil zîhniyetê berê dîsa jiyana me ve hakîm bibe. Rastî di navber tune. Ya wê pêşketin başî pêş bikeve ya paşketin xirabî pêş bikeve. Bo başî, seqafet, ehlaq pêş bikeve dibê em tekuşîna viya bikin. السادة الحضور الزملاء القضاة الجدد الذين سيتم رفض المؤسسة القضائية في إقليم شمال وشرق سوريا بتلك الدماء الجديدة التي تضيف نوعا جديدا من العدالة والنزاهة والشرف في تلك المؤسسة العريقة. أتمنى لكم التوفيق والنجاح في عملكم الجديد. أنقل إليكم تحيات الرئاسة المشتركة لاتحاد المحامين في شمال وشرق سوريا، رئاسة ومجلس إدارة وكل محام من محامي شمال وشرق سوريا. نزف لكم التهنئة والمباركة بمناسبة تخرجكم ودخولكم الحياة العملية في ميدان العدالة الاجتماعية. فلا بد أن يكون القاضي عادلا، لا يكره الملامة ولا يحب المحامد، ويسمع دعوى كل طرف، ولا يقضي إلا بعد فهم تام للحق، لأن القضاء هو صمام الأمان للمجتمعات وحامي حقوقها ونصرتها. فالقضاء فريضة محكمة وسنة متبعة، فافهم إذا أدلي إليك فإنه لا ينفع تكلم بحق لا نفاذ له، وآسي بين الناس في وجهك وعدلك ومجلسك حتى لا يطمع شريف في حيفك، ولا ييأس ضعيف أو فقير في عدلك. Rastî em îro li vir ne tenê derçûyê zanîngehê ne, xwendekar in derbasî dada civakî bûne. Em îro li vir bi navê nifşekî got şoreşê de xwedî li ziman, çand, nasname û hebûna xwe derket. Nifşekî got şoreşê de hîn bihêztir bû. Nifşekî got şoreşê de soza pêkanîna edaletê da. Mamoste Fehed Li Elî. Spasiya we dikin, pîroz be, saeta we xweş. أيها القضاة الأفاضل وخريجي أكاديمية ميزوبوتاميا للعدالة الاجتماعية ها قد طويتم صفحة من صفحات العلم والجهد لتفتحوا صفحات أثمن وأعظم. صفحات العدالة والحق. إن مرحلة التخرج ليست نهاية الطريق، بل هي بداية المسيرة الحقيقية للعمل. فأنتم اليوم تحملون على عاتقكم مسؤولية كبرى لترسيخ قيم العدالة الاجتماعية وحماية الحقوق وخدمة المجتمع. لا تنسوا دائما أنكم حملة لواء الحق، وإن إخلاصكم وتفانيكم في العمل هو ما يصنع الفارق. ثقوا بأنفسكم، استمروا بالتعلم والاجتهاد، تمسكوا بأخلاقيات المهنة، فيكم يعلو صرح العدالة. نتمنى لكم كل التوفيق والسداد، وأن تكونوا قدوة حسنة ونبراسا يضيء درب العدالة. نبارك لكم تخرجكم وإلى الأمام دائما. وفي الختام لا يسعنا إلا أن نرفع أسمى آيات الشكر والامتنان للغائبين عن أعيننا والحاضرين في قلوبنا، شهداء الحق، شهداء العدالة. Ez berê talba camia bûm di hiqûq de min xelas kir û ez tevlî Akademiya Mezopotamyakê bûm li Bakur û Rojhilatê Sûrî. Em xericîn îro dewlet Qudat dadwer yanî û xweş bû gelekî mumeyez bû roja gelekî pîroz bû. Xweş yek cihdê xwe bibîne û semera wê nakê rast jê dê dê. Û înşallah yanî heger dibêjin Xwedê Teala û ekîd îmana me mutlaq bi Xwedê Teala heyg û ew edaletê îhqaq dike li jor, ême em ê edaletê înşallah li vê dinyê em ê îhqaq bikin û înşallah em li gor vê mesûliyê bin û em li gor husn zanna we bi me bin û bi tewfîq û serkeftin ji me hemû re ya Reb. Ez derçûya Zanîngeha Rojava beşa mafnasî bi dawî kiriye. Ez tevlî perwerdeya Mezopotamya ya edaleta civakî bûme. Li ser du mehan berdewam kir. Îro me bi dawî kir. Şahiyek jî me li dar xist. Di vê şahiyê de pênc dewre hatin xericandin. 88 dadwer ji akademiyê hatin derçûn. Bi rastî hestekî gelekî xweş, hestekî ku nayê ziman ku îro em di zanîngehên xwe de, di akademiyên xwe de ji bo xizmeta civaka xwe û ji bo pêkanîna edaleta civakî em xebat dikin, em projeya vê karî ne. Em hêviya ku em li gorî vî karî derkevin û me soza ku em li xwedî jî lê derkevin me daye. Û em serkeftinê ji hemû dadweran dixwazin. Em serkeftinê ji bo edaleta civakî û pêkanîna wê jî dixwazin. Her bijî zanîngeha Rojava, her bijî.